Be di bod yn ddewr? Mae o gen ti. Be arall fedri di wneud? Arddegwr. Ystadegyn un mewn miliwn. Dwi ddim eisiau marw. Dwi ddim i ofno rwan, ond Dwi dal ddim isio. Dwi'n cyffwrdd fy hun yn chwilio am gancr am ddwy funud o'r 35,420 sydd ym mhob mis o'r lleuad. Dwi'n treulio pum munud y dydd yn gwneud yn siŵr mod i'n croesi'r ffordd yn iawn. Ond mae mwy o ferched yn marw o gancr y fron pan mae o wedi lledu'r secondaries na sy'n cael eu lladd ar y ffyrdd bob blwyddyn. Mwy o ferched na'r holl bobl dwi byth yn mynd i gyfarfod. Pan dwi'n codi, mae mam yn dal fy nghot ar agor i fi. Dwi'n ymbalfalu efo'r botymau ac mae'r nyrs wedi stripio'r gwely'n barod a dwi'n dysgu bod bob un matres yn cael ei ddiheintio, nid dim ond y rhai sy... y rhai sydd wedi marw. Mae claf cancr arall yn gadael y stafell. Aros a deud, hwyl fawr, cymer ofal. Dydy hi na fi'n siŵr a ddylen ni ysgwyd llaw neu beidio, a dwi'm yn cofio os oes 'na brotocol. Yn y dramâu ysbyty, dyma pryd ddyle'r credits ar ddiwedd y rhaglen godi ar y sgrin. Wrth i fi gerdded tuag at fynedfa'r ward a pheidio edrych nôl. Dwi'n methu. Mam, dwi'n methu mynd allan yna. Mi fydden nhw'n edrych arna i. Mi fydden nhw i gyd yn edrych. A mi fydden nhw i gyd yn gwybod. Mae yna adegau tywyll bob amser. Y rhai drwg pan dwi'n meddwl pam eu bod nhw wedi trafferthu a pham na nes i ddim jyst pydru i ffwrdd, a pha ffawd sydd wedi caniatáu i mi gario mlaen. Dwi eisiau diffodd fel golau. Ond disgleirio'n danbaid cyn y tywyllwch. Yn y munudau bychain, dwi'n meddwl petai nhw heb roid y mastectomy yma i fi, falle na fyswn i yma, rwan, yn profi'r eiliadau yma. Na fyswn nhw byth wedi digwydd o gwbl, achos fyswn i ddim yn bodoli. Yna dwi'n meddwl, pam mod i'n poeni nad oes 'na ddim bron yno? Achos dwi'n fyw.